Copyright disclaimer under Section 107 of the Copyright Act 1976. Allowance is made for fair use for purposes as criticism or when news reporting scholarship and research. Fair use is the use permitted by Copyright Institute that might otherwise be infringing. Non-profit educational or personal use keep the balance in favor of fair use. Lamsogo jotono ani deisha ketal video tinini video hingke Titanic jahas bahayke samudro kotoro kulukha abono tuyoi jung saiman nainai hingke saimano sekang ani video norok like dia hingke like ready te ani channel of ketal hingke ani channel no subscribe khlai ready hingke seng senglai sinai 18 April 1912 Amerikani Europe Horni প্রায় 9টা দিকেও আজরাওয়া ওয়াতে বসিনি সিনাই ফাইজাক আজাগাও 40,000 জন বরক খরকসাগ্ন নাসিঙ্গি দংমানি আবংখা কাইসা মনাক হর নিউরোপ আবো কাইসা বেলাইখেন বয়ঙ্কর বেলাইখেন দুঃখনি ব্যাপার আছে 40,000 জন বরক থইমানি হিংকে 40,000 জন বরক বাহাইকে তৈয়কুলখা আবরক সাইমানাই 2 दिन निसिमी आबरक काइसा मानैनो नासिं तंमानि आबो हिंके कार्पेटिया बमंगै काइसा जहाज कार्पेटिया खा अबो हाय जहाज जे जहाज सारा दुनिया गनांगै काइसा हिस्टोरी एबा मुकुमु हाय कलांखा अ मुकुमुनो केबो सकरमन मानया आमसो किरिमा सिंचा केबरो हिस्टोरी क्लाय कलांखा 40,000 জন বরক ন তৈয় আরনি বেশি খরকসা খরকনৈ বানচিখা তে প্রায় ন থৈবাইখা টাইটানিক ওংখা এমন যে জাহাজ জীবন ব সমুদ্র কুলগিয়া যা তে আমসিকেতর আম আপ্রো 12টানি যতন সেলাই কতর জাহাজ সিনি জাগ te ajago 40,000 jon ni selaifano borok chagui mano hingke norok busuk torkha aborok wansugui naisidi a jahas ni bisingo kwbangma toilet hindi a jahas ni bisingo kwbangma toilet hindi bedroom hindi party room hindi kwbangma no function rok khlaijago a jagao a jahas no tuyui 40,000 jon borok emon je nukha akok no borok jibon phano pogui manya je nugui phainai mogot na bine uklogo kwbangma rahasyomoy manei rok kwbangma tongkhor rok kwbangma langma rok yakaroi kalangbaikha Titanic jahaz nampuru o Titanic jahaz no duniani jotoni selai kotor jahaz apurno borok amsuk effort siwoi o jahaz no sanamlaimani duniani jotoni selai kotor jahaz hinoi o jahaz 842 foot te 3 football maidan holok tongmani te 12 tala jora kuchuk 10 April 1912 o Titanic apro South Amsterdam nisimi poila te paitha yatrao New York o thana tongmani poila hingke tor norok jotono saiman paina borok oboni sikang borok ajagao thangyako o jahaz no töyoi tei paitha khinmakhe borok o jagao sogya sani no borok jotono tuyo kulugui theibaikha apro borok poila te paitha yatra ni bagai a jagao borok gilama 40,000 jon borok naisingui tongmani o jahaz pufuru chengno thanani hinoi aro emon je mohol ongui tongmani naijaknai no borok kwbangma mela hai ongui tongmani a jagao tamni hingke Titanic jahaz namani uklogo kwbangma no rahasyomoy eba kotor kwbangma no bisingo mosajaknai kwbangma no tongthokor kwbangma no jaga thujaknai eba beraimung naijaknai rok tongo aborok no Titanic jahaz ni uklogo rahasyomoy tongmano töyoi borok rok belaikino khatong khajakhe nasinglajak Titanic jahaz bufuru chengno thanani hinoi Titanic amsuk jahaz naithok duniani jotoni selai tei kobo kotor kukni bagai saiman mani olo saiman khaje a jagao 1 lakh ni selai borok nainani phaijak tei abon selai kwbangno naiui bo thangai paijak hinoi khanakha tei tamrele phaya tongnai amsuk jon borok kwbang Titanic jahaz wngkha phatano hoite kotor nok phano bisingni
bisingo hapkangkai bisingni najara tebo luxury tei tamni hingke a bisingo tebo manui kotor kotor naithokuk bisingni hoite tui phaisingo naijaknai manui rok kwbangma no tongo. A jagao tongo bisingo duita ground stadium library tei gymnastic tei kwbangma yoga khlaijaknai cherai-rokni thwngma jaga tei charta restaurant tongo electric bulb bo tongo tei beach rogo tongma hai aboni sat sakao bo ama haike kwbangma no sit khlai rijak achugui eba rokoi nainani jat সমুদ্র bisingo eba সমুদ্রনি kwcharo thangka hingke to belai kheno kwchango aboni bagui a jagao kutung swimming pool bo khlai rijak tongo tei a jagao bwrui eba chwla rokni bagui salon rok bo tongo. A jagao duniao je manthokmani eba borok je nangmani aborok jotono manthogo chana nangna tongna tei style rokni bagui kwbangma no manthogo sana thangka hingke obo duniani khobui kaisa luxury jahaj hinui sinijago. A bisingo borok luxury jemon kwbangma gwnang kotor kotor rok tongma hai subida rok jotono manthogo. Titanic jotoni slai khasto tongmani no aboni bising Titanic jotoni slai safety tei guard kwbangma tei jekono nobar kotor phaibo thuyajat eba klaiyajat kulugyajat tongmani amrok no nugui töyui bisas khlaino 40,000 jon borok a jagao kaja. Aro chikon sakok bai sana thangka hingke Titanic jibon phano kulugyajat kaisa jahaj tei kulugyajat no tamni hingke amo emon jeke swnamjak tamoni hingke a jagao double bottom hall tongo norok screen o nugui mankhana obo hai Titanic jahaj ni bisingo abo hall jahaj ni phatarni awaran no sajago a hall jahaj no kaisa kwrak khe khlai tonio. Abo jahajni tabuk kaisa borok no susaui sana thangka hingke phikungni bekereng eba hindi bai sana thangka hingke reed ni haddi hini sajago amo hai tongmani a hall no amo haike sujajago hingke norok uansuknai sidi tumsuk kwrak khe khlaijak hinui. Abo Titanic ni body Titanic no surokkit eba secure khlaina bagui tolao kainui hall khlaijak tei Titanic ni tei kaisa safe feature Titanic no tebo secure khlai tonio abo wngkha tei Titanic no sulo water point compartment no divide khlaijak jahaj ni o tolani manui jodi jahaj solifuru kaisa hadul hapung eba pathorok bai thutai panorikha hingke o pathor no sukagui pathor bisingo tui habui thanai jatke swnamjak manekhai o jahaj tolani digini je portion swnamjak obo hingke kaisa rek rek jodi pathor bai thutai phan thangka hingke aro ni tui a portion bisingo habui thanai jahaj ni bisingo habui thangla aboni bagui jahaj kulugui thanani chance gui tei jodi sulo compartment no kaisa dige tui phano pungui thangka hingke haipano o jahaj kulugla tamoni hingke omo jahaj emon jeke swnamjak aro tui pungui thangpano kubuni digi hingke thangui tongui kaham khe no mwsai chai tongmano. 10 April 1912 o borokni puila yatra shuru khlainani tongma o jahaj bisingo a jamanani jotoni slai gwnang kotorkuk borok rok tongo tei aborokni bebostha bo kwbangma luxurious room rok bo swnamjak. A jahajo captain 62 bosorni Edward Jones bumungui khoroksa tei Edward Jones afro paithak yatra tongo mane wngna thangui tongo abo bini paithak yatra tamni hingke bo aboni ulo kheno bo retirement wngmani tongo to eba tongmani o jahajo puila khe 2242 yatri tei 14 crew member tongo abo South April ni simi New York thana hingke sani simi 8 din jora somoy nango a jagao sobuina hingke phiaba Titanic wngkha emon je jahaj swnamjak abo bini jamanao belai kheno speed cholinai jahaj hinui bo sinijago
tei speedboat choliwi mano. White Star Line Company sano je o jahaz 4 ni hoite 5 din jora no New York sogoinani hinui jeti hinbo New York o amo 4 ni hoite 5 din jora no sogoinani wngthon hinui borok khakao. Tei borok rok Titanic ni naithok no karui Titanic ni speed aba bini features rok no bo saimanthong hinui borok afuru khaka laikha. Afuru Edward John Smith no full speed o thangnani bagui ades rijakha. Titanic swnamjakmani bisi somoy wngyaku eba Titanic no tabuk sukjora trail bo khlaijagyaku. Omono puila yatra tei omono puila chaloknani tongmani. Haipano Titanic no trail khlaiya sanani no yatra khlainani ades rijakha. Abo bo amsuk speed o. Tei afuru John Smith mo saimano a jorao April ni jorao a jagao kwbangma borofni pathorok bo nukjago hinui. Abagui John Smith Northern lama no karui kubuni lama tei thangnani uansukha. A iceberg no samudrorogo naisomnani bagui amorok no thutaika hingke hamlaikla hinui jahazni sakao kaisa mangsa mangmui eba maktham rok no a jagao pahara rijak tongo. Aborok durbin bai a jagao naisomui tongo jotoni slai kuchugo. Tei borok jahaz cholipuru hingke borok alada alada compartment tui kaisa wireless radio ni tui borok kok tunlaiui tonglaio. Titanic cholimani ordek lama jora sogoikha tabuk hingke Titanic ni borok rok tongnai rok jahaz ni slai bwskango iceberg tongo hinui kaisa warning rijakha. Phiaba abo Titanic ni slai 400 kilometer hapchalo 14 April 1912 ni salo Titanic khainohai teisa second warning rijakha bwskango iceberg tongo hinui. Wireless ni malik Jack Phillips okok no captain no sakha. Titanic ni obo puila yatri. Tei Titanic ni afuru malik ni bumungkha Joseph Bruce. Tei bobo afuru Titanic ni yatra khlaiui tongo. Okok no tuiui Joseph Bruce no samani yagulo bwskango iceberg tongo hinui phiaba bo afuru akok no ignore khlaika. Afuru Joseph Bruce bo uansugo je somudro o iceberg tongmani bo abo normal si hinui. Tei bo je jahazo achugui tongo a jahaz mamuliya eba klaisaya je aborok thutaimani yagulo klaithangnai hinui. Tabuk hingke Titanic 5 bar warning rijakha. Amono afuru last warning tongmani. Tabuk hingke hor wngkha tei a horo tal rok bo nukjakya afuru. Tei Titanic afuru 40 ghonta tei Titanic afuru 40 kilometer par ghonta choliui tongo amsuk speed ke. Tabuk hingke a iceberg ni hapar Titanic ni slai kisa hachal no tongmani. Tei tabuk hingke truk ganaui phaika. Horni 11ta bajikha. Tabuk hingke Titanic bai iceberg 7 kilometer no hakchal tongmani. Tei bo amsuk speed o choliui tongo Titanic abo 10 minute no soguio. A Titanic 10 kilometer no 7 kilometer o soguinani tongo. Amsuk speed o thangui tongo Titanic. Titanic ni phatarok pahara rinai Leslie Flick tei Rosnas borok khorok hnui. Amsuk kwchangma himyaui phatarok pahara rilai tongo borok afuru kaisa durbin tuiui. Tei borok amsuk kwchangmao borok ni yago durbin phano kwrui. Tei androgundar bising hakchal ganaguni bo nukhoria kuno phano. Horni 11ta bajiui 40 minute o cruise ni Flick ni bwskango kaisa nukha iceberg bwskango ganao nukha Flick. Tei afuru bo 3 bar ring riui
captain no call khlaika bwskango iceberg tongo hinui tei aprobo 3 bar warning rikha eklogi no captain no phone khlaioi logi logi no saka bwskango iceberg tongo dakti no o jahaz no left digi tlangdi hinui left side digi o abo khnawi a jagani captain te captain ni logi crew member tongnai rok tabo khingke speed o reverse rok sinlaika te reverse khlaimani olobo amsa speed o choliwi tongmani bagui hasno tabo khingke left side digi tlangnani belaikino kosto nakha Titanic saksak amsake kotor je amsu kisasa jagao bo side khlaimanya eba khegui thangui manya 11টা বাজিবই 42 মিনিট Titanic ni jahaz ni right digio apro te kisa khegui manya ni bagui board ni iceberg right side digio thotaika abo board ni iceberg ko thotaika pro a thotaimani emon je speed ke thotaimani jotor jahaz no lilakri khakmaike berai rikha tei apro Titanic ni double bottom hall kono kamo rijakliya temni hingke Titanic ni side se nango abo kwsatwi thangdiyani bagui Titanic ni tongnai captain check khlaimani olo saimanka Titanic ni 6টা dibba teiyo kuluksa 12টা dibbani bising 6টা dibba kuluksa khaksa digi jahazni abono nugui captain smith belaikino wana jakha o jahaz jibono phano kulukya hinui wansuk tonglaimani phiya batabo khingke kulugui se khaksa digi dubioi thangka thotaimani tabo khingke 40 minute kakha o 40 minute kamao pura khaksa digi churmor ongui purano didak lilagui thangbaika eba tui pungui jotono thangbaika 6টা dibbao tabo hingke captain smith crew member rokno signal linani chengkha tamni hingke ganagini jahaz tongnai rok borokno banchirinani phaithon hinui nukha hingke tei wireless operate check bo signal liwino tongo te aro kebo kaisapano jahaz rokuri je borokni signal no khnawi borokno banchirinani phaina tei 6 dibbao tui pongmani yagulo captain smith tabo khingke ades rikha je lifeboat tikhlaisiri hinui tinini video belaikino logoi thangsinai aboni bagui next part ma tikhlaisinai hingke norok next part ni bagui comment khlaisari sabo nainamo chung